Rongpharpinpo karcho arni Rongkhang Rongbong Rong Arak along karchopon. Nijang Karbi Anglong arlo Rongkhang Rongbong Rong Arak along Rongpharpinpo arni karchopon mate Rongbang Sokthon arni kapamanpon. Labangso arni Rongphar atum an chingrumsi Jangmi achiklo 23 arni Rongkhang Rongbong Rong Arak along Rongpharpinpo arni karchopon along Rongphar Nokhum RNA atiripi amaiphu Sar Hemari Rongphar lapen kongchunbang Sar Sar-ik Rongphar ahin pen Rongpharpinpo karchopon alamthe mei along than pachinipon. Lapen man pen kedo aluhi sarpo atum Medical EM Sar Sorja Rongphar lapen Sar Hetsing Rongphar, Socheng MAC Sar Daneshwar Rongphar, APHLC kongchunbang Vothatlangso LAC atum chetongdun. Lapen Rong Arak along kedo Rongphar Lindok, Chinthong Khanalong atum aphan man pen kedo pen ongdung arat atum chetongdunsi karchopon lapen ingsamjin pen mei pachunpon. Lapen Karbi Anglong Nijang, Karbi Anglong Thoi Inglong kedo Rongphar atum puthot annual meet nini apharman kepadoponji aphanta Rongphar Nokhum atum atiripi pen pherangke atum aphan pachinidun. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. Kep pen pi bang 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 bang. Pini ke kalang lo. Je ilitum Karbi akhei, isi ajutang, isi ajutang barim lo lake. Rongbang Sokthon. Kalang angbong ke ilitum laso ajutang abang ke, ilitum Rongphar Nokhum ban Rongphar asor ke le katene kali. Ilitum Karbi kurphok, Karbi kurharu kursuri pu sitame ilitum katene tang ajutang. Pinak, kue phi pu sitame ilitum mathalo. Labangso ajutang pu sitame ilitum pereng ponthunang, aso si pangtang ponthunang. Labangso katarlip pen pirthe ilitum Karbi, Karbak angbong an pu sitame pachini thunang. Laso aputhak kamatha, labangso atemang pensi nelitum labangso ajutang abang ke, janon nelitum si bor-i bom bang bom, klem bom bang bom. Sonsi pini an pu sitame an bekeng beri kangli kangther apor ahut pu sitame nelitum bor-i pu sitame si pachun pon. Pen non nelitum ephrang along pu sitame nelitum un an bor-i pu san pen pu sitame laso asai nelitum dengpon bomji. Labangso aputhak along pu sitame nangtum pen chenglok, ba nelitum akorte muti, kadokave aphan pu sitame chonirilo, labangso along pu sitame nangcherap nangchetu, alir acham, alon binon nangpedungji pu aphan ning the pensi neli Karbi lo la Rongphar Chingrum Amei meiphu hisap pen neli kardom pajirsi, Karbi. 23. Nelitum ladak Karbi Anglong mate atok ati kedo-an nelitum Rongphar kipu-an, nelitum Chingrum, Rongphar Chingrum Amei, nelitum ladak Rong Arak, Ronghang, Rongbong lo ba Rongkhang Rongbong lo, ladaksi nelitum laso amei pini nelitum bipon-iklo. Lasi laso amei along neli helo, neli men Senot Rongphar, neli laso Rongphar Nokhum Amei along abidisar lo. Lasi pini kadokave nelitum la Rongphar Nokhum do-an, Rongphar Senot, lapen Rongphar Khanalong, lapen Rongphar Lindok. Lapen netum arongphar dengthom dokok, lasi laso arongphar do-an Nilip, Nihang, Chorso, Chorkom le do pusitame non ephrang kevangji an ke itum chetong sar, chingri sar pen itum asenot alindok aphan, akhanalong aphan itum karcho kasovai laso amei along ilitum chetongpet nangpo. Kachetong-i nangkok alamthe ke lason helo, ilitum Nilip do, Nihang le do sitame ilitum ko chetonglok sitame, hat bat along ba cheyong chi along sita chetonglo pute nangkopi arongphar lo, lason charjupo, ilitum abang chechinine rum um ason si dokok, lapen dengphan lahai alam ta chechinine dokok. Konat lone Rongphar Khanalong atum dengpi nangji, konat lone Rongphar Senot atum, Rongphar Lindok atum, lahai hui dengphan ilitum kachipi thek aphan, kachipijir thek aphan, itum Rongphar ke isivel sita edeng ephan Rongbang Sokthon pu alamthe dokoklo. Komat along ahabe along tong itum ke sok thondam nangji ne, komat aphan tong itum ke tangka maha pidam nangji ne. Lahai alam ilitum non aphrang kevangji kachechini mek aphan, kachethek aphan, kachechini detji aphan. Lasi laso itum Rongphar nohum, itum kethom, itum Rongphar dengthom atum an ke angdi angdon itum chetong pen, lapen ilitum Rongphar Senior ha pirthe sining longle kimlo pu pen, itum Karbi akhei itum dolo, itum Rongphar Senior Karbi Recho pen chenglok, Karbi Recho komantu adin pensi nangkeplang ma, komat akhei si Karbi Recho kecholong ma, halaso Karbi Recho pen vangbom vangbom pen non an, non komatsi Karbi Recho chobom ma, lapen Rongphar Senior bang ko-ansi do ma kechotang, lapen Khanalong bang ko-ansi kedo ma, ilitum laso aisa bang ke mo ove kimi atum aphan thanthek aphan. Laso aphansi nelitum laso pini dak Rong Arak, Ronghang Rongbong along nelitum laso Rongphar Chingrum mate Nokhum Amei mate Pinpo Rani pulo ba Pinpo Karcho pu laso amei abang nelitum kethik pon Rongphar Senior